Siema, Darek Pędkowski z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić swoje presety, których aktualnie używam i wykorzystuję głównie do grania live. Będą to cztery presety. Pierwszy to będzie rytm, następny to będzie solo, później będzie clean, następnie clean z chorusem. Te presety używam swoją gitarą ESP E2 Arrow 7 z zamontowanym humbuckerem Nazgulem. Humbucker pod gryfem mam wyłączony, gdyż go nie używam. To zacznijmy od rytmu. To tak, do presetu rytm używam swojego ulubionego impulsu Simnixa Ever JK Kills. On jest oparty na mesie John Petrucci JP2C. On jest z kolumną Vintage 30 i mam jeszcze w menu Output włączony Kemper Con i głośnik Selection Vintage 30. I tak, w zasadzie przy rytmie używam tylko bramki szumów w bloku A. Bramkę szumu mam ustawioną na 4,5 threshold. Jeśli chodzi o wzmaka, to mam ustawiony w następujący sposób. Definition 10, Power Saving 0, Peak 0, Kompresor 0. Jeśli chodzi o EQ, Bass plus 0,5, Middle plus 2, wysokie 0, prezencja 0. To jest w zasadzie tyle. No to zobaczcie, jak działa mój kanał rytm. Jeśli chodzi o moje brzmienie solo, to jest ten sam wzmacniacz, z tym, że dodaną mam w bloku B kaczkę. Kaczka ma ustawienia manual 3.1, peak 7.9, pedal range plus 29%, peak range minus 28%. Jeśli chodzi o pedal mod, to jest bypass stop. W tym ustawieniu kaczka działa mi na ruch, czyli załącza się jak ruszę pedałem. Mix 84%, ducking 0. Tutaj volume 0. Następnie mam dodane delay. Delay ma następujące parametry. Mix 46,2, not volume 4x16,1/4, not volume 2x4x16,1/4, feedback 29%, bandwidth 5,1, frequency minus 0,6, modulation 7,5, Dicking 0. I to jest tyle. Następnie pod delayu mam załączony reverb. Mix 63,6. Decay sekundaj 810. Room hall. Predelay 60 milisekund. High dump 4,4. Bandwidth 2,1. Mid frequency minus 3,4. Ducking 0. To teraz pokażę Wam kanał solo. Jeśli chodzi o mojego cleana bez chorusa,
to używam tu symulacji z Fractala Class A 30W. To jest prawdopodobnie symulacja Voxa AC30. Do niego mam dołożony delay i reverb. I delay Mix 71.8, Not Value 3.16, 1.8 DOT, Feedback 38, Reverse Mix 0, Low Cut 26, High Cut 3863.2, Stop Stereo, Chorus 0, Modulation 2.5, Flutter ISO 0, Flutter Rate 5, Grift 0 i Ducking 0. Jeśli chodzi o reverb, to Mix 20, DK 1.160S, Room 2.5, Speed Rate 40 ms. Low DK 3.0, High DK 5.5, High Cut 5086.3, Mid Frequency 0.0, Modulation 0, Early Diffusion 5, Stereo 150%, Input Swell 0 i tutaj DK 0. To zobaczcie, jak gada Clean. Jeśli chodzi o mój clean z chorusem, to tu mam dołożonego chorusa, ustawienia delaya, reverbu, podobnie jak w poprzednim presecie. W bloku C mam jeszcze kompresorek, intensity 3.8, attack 7.0, squash 0, mix 100%, volume 0 i w bloku D mam dołożonego vintage chorusa. I tu jest rate na 5.0, depth na 5.0, crossover na 26, mix na 100%, docking na 0, volume na 0. Zobaczcie, jak gada clean z chorusem. Także to są moje ustawienia, ja je stosuję do grania na żywo, głównie do połączenia z moją kolumną na szerokopasmowych głośnikach i tam sprawuje się to najlepiej. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Dajcie, kto może, suba, dzwoneczek, łapkę w górę i widzimy się jak zwykle w środę o 19. Nara, cześć! Dziękuję.